Aki semalau kitai bisi ngirumka kitai siti cherita. Ku iya, cherita tu udah kala nyadi ba rumah panjai sida iya suba. Suba. Taun 1990 lebih pia meh, ku iya. Pengudah utai tu nyadi ba rumah panjai sida iya suba, udah nya aki Semalau enggau bini enggau anak iya pan angkat mindah ari rumah panjai nya lalu diau ba negeri nyentuk ke diatu. Lalu enda pulai ke rumah panjai agi netap meli rumah ba negeri. Nama cherita ti udah nyadi ba rumah panjai sida iya aram aku nusi ke kitai. Tu cherita amai udah kala nyadi. Diberi iya nama mati tang idup baru. Ko iya nusi. Udah dikemegauka orang ke benama Rampai tu tadi ba sepital. Ninga kita bala peninga, sida serumah tu bisi orang ke benama Rampai. Nyadi Rampai tu dikemegauka orang ba sepital din. Bala nya udah datai memagang. Lutur mega Udah madah ngagai sida ke bisi ba sepital nya tadi, madah ke rampai tu udah mutus ke seput udah mati udah parai lemai nya. Aaa nama agi deh bangkai niang rampai pan lalu dibai pulai ke rumah panjai. Datai ba rumah panjai, bangkai niang alu tunga ke ba tengah ruai sida empu dia. Bini Rampai ke benama Sulau bendar amai nyabak ke niang laki iya. Kemari tak gerai penapat ga laki iya Rampai nya. Nadai ngawa nadai nama-nama utai ngemedis ke iya tang nya meh nyu pengudah ke makai tengah hari dia Rampai tak alu luput. Alu taban ngagai hospital tengah hari nya. Datai ba hospital didup ke lutur. Lemai nya, Rampai lalu mutus ke seput kedap nadai ketap agi. Maya nya ko jerita, sida ke betunga ke bangkai niang Rampai ba rumah panjai nya, jam nyu udah ga mupuk dini hari dalam nyau pukul dua pagi pia. Agi ga mayuh sida betunga ba ruai nya dia. Dia deh tenda mukai-mukai. Sida ke benung betunga ke bangkai rampai tengah ruai tadi pan tak alu tekenyit. Tekenyit memagang sida iya wai. Nemu kita nama kebuah tekenyit? Tang ninga bangkai niang rampai ke gegaring ba tengah ruai ke ditunga sida nya tadi tang bisi didinga sida benung bekuruh. Neh naka penyelai tu ai. Ni kita bala peninga. Kala kita ninga utai nyelai baka tu. Iya udah ga mati. Lutur empu ga ngesah ke mati. Jantung udah ga ngetu. Udah ditunga bangkai ba ruai dia tang tak didinga benung bekuruh neh ni enda nyu nyerenggat bulu pegu laban nya ui parai kitai. Meda pia lalu begau ga sida serumah meda utai nyelai baka nya. Nadai kala nyadi ba rumah panjai dia. Dipending ke sida iya amai-amai. Sulau bini Rampai, iya lalu ngenyemak ke pending iya ngagai idung tauka mulut laki Rampai ke benung gali tengah ruai nya dia. Dinga Sulau, amai iya, amai benung bekuruh. Tang baka ke benung tinduk nya rampai nya tadi ko jerita. Tang digama jari iya kedap iya nadai gang ketap. Dia utai ke nyelai nyadi laki rampai mati tang benung bekuruh baka ke benung tinduk. Nya. Nya ku aku bala peninga. Nyangka kita nadai kala ninga utai ke bansa tu. Utai beketu amai-amai udah nyadi. Engka kita ba menua-menua lama kita suba kala nyadi utai beketu. Iya udah mati ga gegaring ba ruai tang didinga bekuruh. Kala kita wai mayuh kitai Iban ke dinga ku mati tang idup baru mayuh ne. Engka ba menua kita kala uji tusi kita ba komen dia lagi ku macha iya. Tang tu nyadi ba menua aaa aki semalau tu tadi lama udah taun 1990-an suba. Bala bukai sama mansang semak ke bangkai kia laban ka nentu ke utai ke nyadi nya amai tauka enda. Nyu bela ngama kedap rampai sida iya wai sepi nadai gang ketap. Tang didinga rampai te benung bekuruh. Apuu nadai kala utai baka tu nyadi ketemu aku. Tu nyau udah manggai 50 lebih umur aku tu. Tak baru iya aku meda utai baka tu. Iya mati, iya idup ga tu. Pia ku tuai rumah Jalang. Iya baru udah ngabas kedap rampai. Amai nadai ketap agi. Tang didinga benung bekuruh ga baka ke benung jenak tinduk. Baka ni ngadu ke utai tu da tuai? Ngenyadi tumbak ke utai tu tagi idup iya nya. Pia ku Ganta. Nanya tuai rumah Jalang. Ganta tu menyadi rampai ke udah mati nya tadi. Rampai tu menyadi tuai sida iya. Ganta tu ke lumur dua tuai. Nama niang tu udah dipadah ke lutur mati ga kemari. Nama tu nyau bekuruh baka ke tinduk. Ti iya amai-amai udah mati, nadai iya bekuruh baka tu. Tu reti iya agi idup maya tu. Pia ku Sulau nyaut benung duduk ngimbai bangkai laki iya dia. Au nyaut ganta seduai tuai rumah Jalang ke bediri dedegi semak dia tadi. Emm enti pia utai tu enda alah di adu ke lutur agi tu. Kangau kitai lutur nadai beguna. Enggai enda enggai, kitai meh ngatur utai tu. Alai jali, seduai ganta, limpang dulu ngambi manang ke sindap kulu kin. Alu asuh adu ke malam tu, enda tau enda, anang tangguh-tangguh. Ni nemu engka unggal rampai tu amai-amai idup baru kini lagi. Alai, seduai mupuk diatu, anang tangguh agi. Pia ku tuai rumah Jalang. Ganta seduai jali pan mupuk ngena kerita ngambi manang ke sinap. Bala ke ba ruai pan lalu terenah lalu ngirup kopi ga seraya ke nganti manang ke sinap datai. Sejam takah udah nya dia manang ke sinap pan datai ga ba rumah panjai sida rampai dia. Sereta manang ke sinap meda bangkai rampai. Dia iya alu ngilik kepala iya. Ooh pama utai tu. Kumbai aku nadai datai ditu penemu tu neh. Tang datai ga penemu tu ba kita ditu. Tu keterubah iya aku meda orang kena penemu baka tu. Pia ku Manang ke Sindap wai bejaku degi-degi nunga bangkai rampai dia. Bala ke ba ruai pan penuh bededat mansang kia laban ka meda lalu deka nemu nentuka nama utai ke nganu tubuh rampai ke bendar iya. Meda bala nyu penuh dia Manang ke Sindap ngasuh sida jauh agi. Eh, anang semak kita nya jauh agi ke. Enggai ke tubuh kita nya legi kena pasuk antu. Pia ku menang ke Sindap. Ninga pia alu pepar baru ga sida inya tadi bela ngenuduk kediri empu ba dinding ruai. Laban nyu bela takut duai ninga menang ke Sindap madah enggai ke antu nya legi nginjau tubuh sida iya. Dia manang ke Sindap. alu macha macha puchau iya wai. Udah nya sepu iya ba mua rampai. Kuruh rampai seruran didinga nyu derut derut sema ku jaku. Aaa udah nya baru manang ke sindap alu ngebap tubuh diri ngena puak kumbu. Dia iya alu megai indu tunjuk jari rampai mua sepiak kanan. Iya lalu beserayung ngena pua kumbu nya sambil macha leka puchau iya sambil jari iya megai jari rampai. Kira meh bisi setengah jam pia. Dinga ta alu merung udok ba baruh rumah. Angin pan alu betiup kencang tama ke dalam rumah panjai sida iya kia. Ari puting setak ngagai puting setak. Utai maya nya diasai ke sida tak asai ke beribut asai ke ka kudi biau balai. Ribut balat amai bepuput. Dia manang ke sindap. Ngasai ke jari rampai lalu bisi engkebut mimit. Haa nya reti iya bisi tindak balas iya. Tanda malas pegai jari manang ke sindap. Reti iya rampai bisi nyaut utai ku iya taja pan semina ari pegai jari iya aja. Manang ko kitai wai sigi berantu. Enda iya ulih bejaku enggau tua enggau kitai enggau semengat kitai agi ulih berandau ke nya ke nya tadi. Udah nya manang ke sindap lalu angkat. Iya lalu ngalih ngagai sepiak lalu megai aaa jari mua ari sepiak kiba rampai indu tunjuk jari iya sama ga baka nya tadi. Bacha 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 iya puchau. Kira meh nyau setengah jam pia peda talung kebut jari rampai. Bisi malas utai ku manang ke sindap nya. Udah nya baru manang ke sindap alu duduk tunga kaki rampai. Iya lalu megai kedua dua piak indu tunjuk jari rampai. Sama ga baka nya tadi. Kira meh nyau bisi setengah jam pia. Manang ke sindap ke megai indu tunjuk jari rampai. Sambil ke kuchau macha puchau. Peda talung kebut tunjuk jari rampai. Tang kedap agi bedaung ketap. Bunyi kuruh majak didinga. Aaa udah nya tadi baru manang ke sindap tu alu duduk iya. Ari atas mua pala rampai ke gali betengah ruai nya dia. Tapak jari manang ke sindap mua ari sepiak kanan lalu dingkah ke iya ba atas pala rampai betul betul ba ubun aji iya. Tapak jari sepiak kiba lalu dingkah ke iya ba kening rampai. Umbas iya pengelama iya ngadu ke senentang pala rampai nya tadi. Sekali tenda mukai mukai. Orang ke ba ruai dia ke meda manang ke sindap ke megai pala rampai nya tadi. Dia deh tak alu chelak mata tudah rampai tu tadi ko jerita wai. Alu melut mata rampai. Alu tekenyit memagang orang ba ruai nya dia meda mata rampai nyu melut. Nyu enchelak rampai kumbai serai mati nya tadi. Bala sida ke indu nyau nyerauh. Udok ngumba amai ngai ngetu ngetu merung ba tengah laman din baka ke bisi meda utai. Dia meh mata rampai ke melut nya tadi. Nyau semuti kena pansut ari kerubung mata iya sema ku jaku. Rampai pan lalu begadai gadai gadai merening tunga kiba enggau mata ke melut tadi perening sepiak kanan. Nya meh ku jerita wai lebuh maya iya ke malik sida ke benung duduk deruai dia. Tang nyau baka ka angkat alu ka makai nerekam sida iya sema ku jaku gaya rampai mua rampai baka antu. Bala nadai siku berani merening mata rampai maya nya. Laban dipeda sida takuring mata Rampai. Udah nya Manang Kesindap pan lalu nyilak ke baju Rampai ke benung gali nya tadi ukai ne iya lalu angkat iya pindah iya duduk ba tunga sulau ke nyaga tadi. Silak ke baju Rampai dia iya pan lalu ngengkah ke tapa jari iya ngagai pusat Rampai. Setengah jam iya beserayung ngena pua kumbu sambil duduk dia sambil jari iya lempai ke ba perut rampai ba pusat ne tadi bacha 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 iya puchau peda enda lama udah nya dia rampai pan alu panjai sintak seput iya wai. Sintak iseput kesuh ke iya baru. Sintak seput kesuh ke iya baru. Bisi ngenujuh kali rampai tu nyintak seput baka nya, nya baru rampai tu nyu tebatuk batuk ngeleda alu idup baka selama enda agi mati baka tadi. Nya. Ni enda nyelai dinga kita bala peninga. Rampai ke ditunga sida seput lemai-lemai tadi idup nya. Uji enti sida enda ngangau ka menang ka sindap ni enda pechuma rampai tumbak ke idup ke nya. Sulau gaga bendar ati iya meda laki idup baru ai nyu nyabak entudah tuai dia. Taja rampai tu udah idup udah enseput tang iya bedau ulih angkat. Dia mih iya agi ga garing dia ba tengah ruai nya dia. Aaa dinga enda lama udah nya tak ngenyit sida serumah rumah ba dia tadi ruai dia ninga munyi nyawa rampai bejaku. Nama andi ngerak aku tinduk. Awak ka aku tinduk anang ngachau aku di. Pia ko Rampai bejaku, mata iya melut merening tunga ke ken ke siling kin. Nama kebuah dik tama ke dalam tubuh mensia tu deh. Pansut dik, ukai alai dik tubuh tu. Kin dik, pindah ke babas kin, diau betubuh jelu din. Pia ko Manang Kesindap nyaut wai. Maya nya, orang nang sigi. Nadai engkeretik laban alit ati ninga randau seduai nya. Munyi ku kai rampai ke bejaku tadi ku jerita wai. Nyawa rampai nya nyu dalam nyu ragau nyawa iya. Manang ke sindap tu nemu rampai nya ukai mati. Tang meh rampai tu kena penemu orang ke bisa. Nya ke ngasuh iya nyu baka ke mati dipeda tang ke bendar iya, iya enda mati. Iya diasal orang ngena penemu. Aku diasuh tuan aku diau ba tubuh tu lalu tinduk ba tubuh tu ditu. Pia ko Rampai nya nyaut baru. Uji padah ka aku, sapa tuan nuan, aku ka nemu. Ko Manang ke Sindap. Iya sengaja nanya taja pan iya udah nemu sapa ke ngirum penemu nya ngagai tubuh Rampai. Laban iya ka Rampai empu nyebut sapa orang nya. Tang, ke batang ke bendar iya ukai rampai ke bejaku nya tadi tang utai ke tama ba dalam tubuh iya ke ngasuh iya tinduk ngasuh kedap iya ngetu ketap. Nya utai ke bejaku nya tadi. Ke batang ke bendar iya bala peninga uhh awak ka aku nerang ka kita dulu au. Nama utai ti ngachau tubuh rampai tu ambi kita nemu. Engka kita enda kala ninga penemu tu. Nyadi rampai nya tadi udah kena kunchi orang semengat tubuh iya. Kala kita ninga semengat tubuh rampai nya dah kunchi orang. Pama udah kunchi orang pepaham meh reti iya nemu kita utai ku aku. Enti ku orang Melayu nyebut baka tu kena sihir kunchi roh. Kena sihir kunchi roh. Utai baka tu paling iya bahaya amai-amai. Baka rampai tu tadi semengat iya udah kena kunchi orang. Kena kunchi orang ke ngaga iya meh. Iya enda nemu utai agi. Iya enda mati tang antu ke ngerasuk tubuh iya nya ninduk ke rampai. Tang tinduk nya ukai alang-alang alu tinduk mati sekali. Semua tubuh alu mati memagang enda ulih engkebut agi. Ti antu ba dalam tubuh nya tinduk enggau iya iya sekali meh tinduk nya meh kita ninga. Disema ku orang meketu upu pama sanu. Nyu tinduk mati. Ke nya ke reti nya tadi ke batang ke bendar iya. Iya ba aku ka aku enda manah kitai selalu nyema ka kaban kitai tinduk mati tinduk mati baka nya ui mali enggai kalu lanjur au enggai kena baka ngerampai tu. Nya ke batang ke bendar kumbai orang tinduk mati nya tadi. Utai ke tu bahaya bala peninga nya orang ti kena penemu jai baka tu mayuh amai. Mayuh mati lebuh udah dingkah ba dalam sentubung, udah ditumbakka ba dalam pendam. Enda nemu diri tudah tuai. Tumbuh tak mati amai-amai. Ha baka nya nya tadi sedangkan iya bedau mati. Antu ba tubuh iya nya ngematika iya dulu. Tang peda agi baka rampai tadi agi ulih idup. Kena iya. Baka nya tadi endang sigi chara penemu nya bekereja deh. Tang ti orang ke nemu sereta landik penemu orang bisa baka manang ulih ngidupka orang nya baru. Au enti orang ke nemu baka manang ke sindap tu tadi laban iya nemu ulih didupka iya baru deh ulih dambi pulai baru gerak iya baru. Uji bayangkan kita bala peninga enti rampai nya enda bekuruh. Kada enda udah mati tanam sida iya idup idup pia ba pendam nya. Betul bendar ko bini iya Sulau nusi. Rampai tu iya sigi ta bekuruh pama tinduk. Engka nya kini engka nyau kelalu jenak kini tinduk dibai antu nya ke ngerasuk tubuh iya nya ke ngujung terus rampai tu nyau bekuruh. Engka nya pia ku aku tu. Nyadi diatu bala peninga udah kita nemu nama ti ke nganu rampai semengat iya kena kunchi orang. Sihir kunchi roh. Enggai aku madah orang ke ngasuh aku nya bisi ditu. Pengawa aku nang sigi deka mai tubuh tu mati. Pia ko antu nya nyaut keminjau tubuh rampai nya tadi. Au enti di enggai mindah enda ngawa laban aku sigi udah nemu. Tang enti aku nunjuk ke orang ke ngirum di ngagai tubuh rampai tu legi. Enggai ka aku dikumbai orang bula. Enggai ke dikumbai orang nuduh sengapa. Manah diatu, di empu pansut ari tubuh rampai tu, tama ngagai tubuh orang ke ngirum di nya. Pia ku Manang ke sindap ga. Ninga pia, enggai ga antu nya pansut ari dalam tubuh rampai. Meda pia, Manang ke sindap pan lalu surut mimit, iya lalu duduk ba tengah ruai nya dia. Sambil iya mai ilang ke udah sintak iya. Pemuas ke bebungkur nya tadi dia manang ke sindap pan alu luput gali telentang. Dia tubuh rampai tak alu baka ke bisi orang ngusak. Ngeliat ngeliat alu nyerauh baka ke pedis gaya iya dipeda sida beruai nya dia. Dinga enda lama udah nya ngeram bunyi rampai. Au. Pedis mai bunyi aba ruai dia. Dia rampai pan bejaku. Aku enggai pansut ari tubuh tu. Aku ka mai tubuh tu mati. Aku ka mai tubuh tu tinduk belama-lama iya nyentuk ke ila-ila. Anang di ngachau anang di ngerak aku. Pia ku antu ke ba dalam tubuh rampai nya bejaku wai. Dinga nyaut ga menang ke sindap menu luput nya tadi. Au meh enti pia endang ngawa awak ka aku empu ga ngemansut ke di lalu pulai ngagai tubuh orang ke nganjung di nya. Ku manang ke sindap. Aaa. umbas iya pengelama seduai ke belaban nyedia tadi, Rampai majak dipeda baka ke pedis ngeliat engkasak. Mata iya nyung ngelanit. Kadang nya pedam, kadang nya melut mata tudah Rampai. Tudah manang ke sindap agi bedau luput sambil megai aaa ti nama nya duku lalu bebab ngena pua kumbu. Bisi setengah jam udah ke nyadi baka nya tadi. Dia deh tubuh Rampai pan alu ngetu ngenyit. Ngetu engkasak alu baka ke luput nya. Nemu kita bala peninga sekali pengudah rampai ke luput nya tadi tang didinga munyi nyerauh nyawa indu ba dalam bilik din. Orang indu ke ba bilik rampai tadi pan alu begau. Nemu nya orang ke nyerauh nya tadi iya nya Selah. Bini Meringai. Nyadi bala peninga, awakka kita nemu tusut sida iya deh. Nyadi Rampai sigi ngibun bilik tuai nya. Rampai jadi enggau Sulau. Sulau tu nguai ke iya. Nyadi Ganta menyadi Rampai ke nombor dua. Bilik kediri seduai bini iya sepiak mua sepiak ulu. Nyadi Sulah menyadi Rampai enggau Ganta iya ke biak sekali iya aja indu tiga meh sida iya menyadi Sulah tu belaki jadi enggau Meringai. Bilik kediri mua ari sepiak ili takah sepiak sepiak aja. Apai indai udah mati tinggal sida menyadi aja. Dia sulah tuai tak rauh-rauh baka ke dikena rasuk antu ko jerita. Mata iya melut iya nyu merangap ke nyawa iya. Iya maya nya nyu bejagang baka ke ka nerekam orang ke ba dia. Sida ke indu-indu ngetan ke iya ambis keramak digigit iya nyu nadai berani orang semak sulah maya nya. Sida pansut keruai ga. Tinggal sulah kediri aja ba bilik besai nya dia. Nyadi maya nya Manang ke Sindap udah ngeleda iya. Iya lalu tama ke bilik iya sambil mai seleka buah lada chelum. Nama kebuah dek nganjung antu nya ngagai tubuh Rampai? Nama deka iya mati pia? Pia ku Manang ke Sindap. Nyadi maya nya, Manang Kesindap duduk entap ba bilik besai dia sambil beserayung ngena pua kumbu iya. Sulah agi melut mata iya merening Manang Kesindap nyu baka ka nerekam siku nya gaya iya. Dinga enda lama udah nya, Sulah pan bejaku. Tang nyukai munyi nyawa Sulah, nyu munyi nyawa antu ke ba dalam tubuh Rampai tadi. Aku ka rampai nya mati laban tubuh tu ngirum ka aku ngasuh munuh rampai laban iya minta semua tanah ba rampai tang rampai ngai meri iya. Nya iya ka munuh rampai awak ke iya mati awak ke rampai mati udah rampai mati baru iya. Ulih diberi niang apai ngagi rampai. Orang ke empu tubuh tu enda puas ati seagi rampai bedau mati. Nya meh aku tu pengawa aku nang sigi dasuh iya munuh menyadi iya rampai. Pia ko Sulah bejaku. Dalam separuh sedar separuh enda sedar antu nya agi ngerasuk tubuh Sulah. Sulah ke nyebut nya tadi besai nyawa iya wai. Kitai ga nemu orang kena rasuk kai nya begadai ti bejaku. Orang ke ninga bela tekenyit. Teganggam sida iya ninga nama tai ku Sulah nya tadi. Pia, lalu ari ni ga asal ditu datai deh, dini pendiau di ngelama tu, sapa tuan di? Ku Manang Kesinau. Tuan aku jauh ukai ditu. Pengawa aku sigi ninduk ke orang. Nitih. Kini asuh tuan aku. Lalu barang sapa ka begunaka beri aja gambar nama enggau nama indai iya. Aku deka ngiga orang nya. Udah nya aku lalu tama ke dalam tubuh iya. Aku lalu madam ke seput iya. Tang lebuh tubuh orang ke alai aku tama nya udah ditumbak ke kita mensia ba dalam tanah. Nya baru aku pansut baru ari dalam tubuh mensia nya. Maya aku udah pansut, nya baru tubuh nya ngeleda idup baru baka selama. Tang meh maya nya iya udah ba dalam sentubung ba dalam tanah din nadai sapa ulih nulung iya agi. Iya alu mati ba dalam nya. Pama iya udah mati baru aku tau pulai mai berita nya ngagai tuan aku. Udah pengawa aku tembu. Nya baru tuan aku meri aku makai nyamai. Pia ku antu ke bejaku nya wai dalam tubuh sulah. Orang ke ba ruai ninga memagang bela enda memunyi ninga nama ti ku antu nya. Diatu Aku meri di dua jalai aja. Pemilih di meh. Kesatu, di ka pansut kediri ari tubuh indu tu lalu pulai ngagai tuan di kin. Kedua, enti di enggai pansut, aku ngemansut ke di. Tang enti aku ngemansut ke di, di enda ulih pulai ngagai tuan di agi tang di alu mati dibunuh aku lagi. Ni pilih di. Pia ko manang ke sindap. Pama diri penemu manang ke sindap tu suba ko jerita wai. Iya jenak dia. Jarang utai enda alah iya. Aku enda pulai ngapa sagi tubuh rampai nya bedau mati ditanam ba pendam. Laban ti aku pulai tang rampai nya bedau mati. Dia aku deka pedis diukum tuan aku. Manah di anang ngachau aku, awak ka aku ngereja pengawa aku nyentuk ka ambis. Baru aku pulai. Aku nulung nitih ke nama utai dipinta indu ke empu tubuh tu laban iya minta aku munuh rampai. Anang ngachau aku, awak aku munuh rampai. Pia ku antu dalam tubuh sulah nya tadi. Aaa nyau terang meh didinga sida serumah sapa ke empu ulah ngaga rampai ke baka nya nemu nya sulah menyadi rampai empu ke pemadu biak sekali. Iya ngaga ulah nya nemu nyeka munuh menyadi tuai ke benama Rampai. Dia manang ke sindap. Panalu nangkap kaki sulah nya tadi alu ngechul ke buah lada chelum nya tadi ba indu tunjuk kaki sulah alu macha puchau. Peda sulah alu rauh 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 diri empu madah ke pedis au. Madah ke dalam tubuh nya angat minta ampun meh antu nya madah ke diri ka pansut laban enda nakal ba dalam tubuh sulah nya agi angat asai ke tunu api. Tang manang ke sindap sigi enda ngelepas ke antu nya. Lalu dibunuh iya sekali ku jerita. Sereta antu nya udah mati dia sulah pan lalu luput. Nyadi bala peninga dipandakka kitai jerita tu au aku nyimpulka iya. Pemuas ke ditasat tasat tasat sida ke ba ruai dia dia sulah pan nusi ga iya. Laban tuai rumah madah enti iya enda madah iya deka dibunuh. Engka nyu takut kini sulah nya tadi. Iya madah baka tu. Runding ke ka ngereja rampai ngasuh rampai nya mati iya nya laki sulah empu ke benama Meringai. Meringai ke ngasut sulah tu tadi. lalu meri Sulah duit ngasuh Sulah tu ngiga dukun Melayu. Lalu mai gambar rampai. Alu ngaga rampai tu sakit alu mati. Ketegal meringai pedis ati au meringai bini Sulah tu tadi. Ungkup seduai Sulah diberi apai enggau indai sida suba mina dua ungkup aja tanah dibagi apai indai sebedau duai parai. Nyadi enggau ganta enggau bini iya tiga ungkup tanah laban ke sigi diau di rumah ga ganta enggau bini iya ngereja tanah nya. Tang semua ke lebih nya dibun rampai seduai iya sulau. Mayuh tanah nya ke bedau bisi enda nemu ku aki semalau tu nusi. Ke dibun rampai nya. Enti enda lapan, sepuluh bisi ke bedau laban sigi orang tegar berima apai indai aki ini sida nya suba. Nya ke pedis ati ke rampai eh meringai tu kebuah orang meri seduai iya dua ungkup. Nama deh kebuah meri duai dua ungkup laban seduai nadai diau di rumah. Seduai diau ba negeri dini tunga meringai tu gawa dia sulah tu nitih ke iya taun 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 mina pulai maya hari gawai aja neh indah ke tanah ke duit ti ke diberi ungkup nya aja pan bedau ditegu enda lah intu seduai iya. Tang meringai tu madah ke sulah enti tua ulih ngerebut tanah nya ari rampai. Dia semua tanah nya jual tua. Udah tu nyual nya mayuh duit tua. Nya baru tua kaya ngibuh kereja agi tua. Pia ko runding meringai mati kayau jai entadi. Enti uji te iya te pepat buai ke dalam sendubung kin. Lapa entu enti ringai masuk tubuh meringai. Baka nya ke cherita nya tadi nya disulah tu nitih ka aja nama teko laki iya. Nama deh idup baka selama meh rambai tu ai pengudah nya tadi ku jerita meringai seduai sulah alu enda pulai ke rumah panjai ke agi. Malu meh nya pengudah ulah jai seduai temu sira serumah panjai. Orang nadai ka begulai enggau kitai. Ke nya tadi laban orang nemu kitai kala ngereja pengawa baka nya takut orang ai kitai mati. Ke nya iya. Tanah ke dua ungkup ke de ungkup sulah enggau meringai nya tadi pan lalu diambi rampai baru. Sungkup diberi ke agi ganta enggau bini iya, sungkup da agi ambi rampai. Rampai enggau ganta tu ko aki semalau nusi. Alu mutus ke kaul seduai iya enggau menyadi indu seduai sulah nya tadi. Nama kebuah laban kempang ati munuh menyadi diri empu ketegal reta ke ditinggal ke apai enggau indai. Nya dinga kita nya bala peninga. Kekadang ukai kitai kekadang ari orang bukai mempu ulah baka nya. Mayuh utai baka tu nyadi. Bisi mega bebunuh, bisi mega bepantap, bisi mega anjung-anjung pengaruh ke jai baka tu. Kasih meh sinu meh ninga utai baka tu. Tang nama daya ari suba nyentuk ke diatu kitai Iban aku selalu ninga, aku suah ninga ketegal tanah kadang-kadang belaya enggau diri menyadi wai. Amai nya. Au enti kita enda kala ninga bula nya. Aku kala ninga ku utai beketu nyadi. Nyadi aki semalau ke nusi cherita tu tadi pengudah ke uhh sida iya nemu sulah nya tadi empu pengawa baka nya bisi deh lima enam pintu kini sida iya lalu angkat ari rumah nya netap ba negeri enda pulai agi ko ko aki semalau tu. Ke nya de nya tadi nadai pulai agi enda nemu baka ni gaya rumah panjai din ku iya. uhh Tanya aku ga ari nya baka ni ke tanah kita daki ku ne nadai beri ke bala madi ke tinggal din ke nya. Au kitai enda nemu ati siku siku tu ai parai kitai gaga orang baka nya. Nya bala peninga kala kita ninga penemu nya eii bahaya mene. Aku. Enda kala ku ninga penemu dikunchi roh tu. Semengat tu dikunchi baru iya aku ninga penemu tu laban penemu tu iya enda mati. Udah di ditumbak udah bangkai nya tumbak ke dalam sentubu ba sentu engkah ba sentubung tumbak ba pendam udah nya tadi udah orang ke bependam nya pulai antu ke dalam tubuh nya pansut baru tubuh nya idup baru deh. Lebuh tubuh nya idup baru tang iya dalam sentubung dalam tanah nya sapa ka nemu nadai udara nadai oksigen lelas iya mati baka nya. Nya alai pesan aku bala peninga nuju bala semua subscriber youtube channel Panggau Libau semua kita ke mending tu kesatu jaga manah jaku lebuh begulai enggau orang. Anang sampai jaku tua ngemedis ka ati siku-siku. Au ko tua betundi ko tua nadai ngawa nadai nama tang tua enda nemu ati mensia wai. Au enti utai bangat ke baka nya tadi baka chunto lah baka uhh sulah tu ka tanah tadi ti baka sulah tu nibuh ke ngaga rampai je baka nya minta manah siti dua baka nya nadai ngai magi asal meh berandau manah baka nya. Ok bala peninga. Aku besampi ke kita semua jauh ari utai tu enda kena utai tu anang meh kitai minta au berandau bejaku begulai manah kitai enggau orang bukai. Bala peninga cherita kitai ambis. Terima kasih kita udah mending nyentuk ke pengujung cherita kitai manah mai cherita kitai au enda kala ninga utai beketu baru iya ninga utai beketu. Kesal ati. Nyadi, lengka ke aku naka tu betemu kitai ba malam pegila, malam lusa, malam tulat, malam tupat au anang irau aku pansut keruai baru nungkun api ke kitai. Nya aja ari aku bejam pegari tu Tan Sri Tuan Raja siga semen selalu always support this channel. Channel Panggau Libau TV tetap nombor satu ba ati kita ba Sarawak ditu. Nya aja. Bye bye.